Ei tea, kumb on Eesti rahvas rohkem oodanud, kas 9 aastat uue põlvkonna Citroen Berlingote nädal aega uut naisluksuri proovisõitu. No muidugi seda viimast, kuid ikkagi vaatame üle ka uue Berlingo saadaval suurustus M ja XL ja kerepikkustega vastavalt 4,4 kuni 4,75 meetrit, ja teda on pakkuda nii 5 kuni 7 kohalisena ja omab siis süsteemi Advanced Comfort programmil eesmärk on siis taganda auto lihtsus ja M-versioonis on tal 750 liitrit pagasiruumi ja XL-versioonis siis 1050 liitrit ja kui kõrvalistu ja iste alla klappida saab vedada kuni 3-meetriseid asju ja moto teeb elektriliselt juhitav siis päikese siis selline sirmidega siis ilus katus ja 19 juhiabisüsteemi on tal olemas. Stop-funktsiooniga adaptiivne kiirushoidik, aktiivne sõidurealt välja kaldumise ja juhi tähelepanu hajumise hoiatussüsteem, nii et selline küllaltki lihtne auto on mõelnud ka sellistele väga olulistele asjadele ja kõik vajalikud süsteemid on tal olemas ja välja näeb ta väga erinev võrreldes teiste sama konkurentidega. Ja 3D Connect on avi endal olemas ja Apple CarPlay on too rõid auto isegi sellise auto puhul. Ja siin on näha siis eelmise põlvkonna Berlingo, mis on ka väga laialt levinud auto, mida võib näha igal tänavanurgale. Ja mootorivalik algab tal põurdes 110 mootoriga, millel on 81 kW ehk 110 hobajõudu ja 6,5 liitrit 100 km kohta on keskmine kütusekulu, mis on natukene palju ja 11,5 sekundit jõuab, et ta jõuaks 0 sajani ja mis on ütleme vägagi selline sobilik ja see manuaalne mootor siis. Ja Blue HDI mootor on tal teine, millel on kõigest 55 kW ehk 75 hobajõudu. Diesel mootor on see 4,8 liitrit 100 km ja on siis keskmine kütusekulu. Ja kõige tagatipuks on pakkuda Blue HDI 130, millel on 96 kW ehk 130 hobajõudu, 4,6 liitrit 100 km kohta ja see on automaat, ainukene mootor, mis on automaat. When your world, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry. Ja nagu näha, oli olemas ka EDAP display ja ka parklates on taga väga mugav manööverdada, et tal on sellise külgide peale sellise tahvlin, mis siis välistavad selle, et ei auto võiks saada siis kellegi teise poolt riivatuks. Ja soodus hind algab tal 13 300 eurost ja tava hinna järgi lõppeva on hinnaga vist peaaegu 25 000 euro juures. Ja ta on ka selline, ta on just kui mahtuniversaali ja kaubik ühes. Auto igaks elusündmused. Selline uus Citroen Berlingo, kõik on vägagi super. Võibolla natukene anda natuke liiga selline tavaline ja natukene midagi ütleb auto, kuid kõik vajalik on tal olemas, isegi sellised natukene luksautode funktsioone, mida ei oskakski oodata sellise klassi autost. Nii et tubli Citroen, täiesti 5 pluss mõnes mõttes. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalale.